Võiks ju arvata, et see on minu täiesti tavapärane riietus, kui ma olen spaas. Aga ei ole. Ma tegelikult ei tule kunagi kodust niimoodi välja. Ainult erand juhtudel. Jõulude ajal! Või kui ma pean klouni mängima. Läheme veealusele fotoshootile, mis on tõusmaks tõeliseks maailma, fotomaailma siis uueks trendiks. Uueks trendiks. Mm-hmm. Ja loomulikult olen mina võtnud sellise klassikalise riietuse, ujumis püksid, väike padi ees. Isegi pole sokid panen jalga. Ja särk. Ja särk ka selles. Võrk särk on Roberti seas, nagu ta näed. Siin nagu mikrofon kinni pannakse tavaliselt, eks ole? Ja? Tule taevas aga... appi, kui palju seda karva on. Minul on väga hästi kõik. Minul on niimoodi, et ainus asi, mis ma ära võtan, sõbrad, on plätud. Ma panen tossud jalga. Väidetavalt siis on ägedam. Ja sisuliselt võib ette hüpata, aga enne veel saame tuttavaks meie fotograafiga ka. Tere, tere! Tere! Nii, no sina oled nüüd siis sellise kavala plaani välja mõelnud, et sa tahad meid võimalik kaua vee all hoida. Tõsi. Mul on põhiline küsimus, kaua sa suudad vee all hinge kinni hoida? Mina suudan umbes 7 sekundit. No nii. No nii. Nii, mikrofon kus ära. Mina suudan umbes 7 sekundit hinge kinni hoida. Palju sina? No ma arvan, et äkki praegusel hetkel tuleb äkki 2,5 minutit ära, ma arvan. 2,5 minutit niimoodi, et sa tegutsed seal fotograafiga. Ma arvan. Siin on kõik valgus ja asjad ja see, sina paned selle pähe, jah? Täpselt nii. Mina pean olema siis vee all milline? No see punane ikkagi mängiks nii nagu tavaliselt värvid minu puhul mängivad halvasti. No punane mängib nagu nii sinu puhul hästi ja üleüldse vee all hästi, sest et punane on esimene värv, mis vee all ära kaob. Ja see on kõige efektsem värv vee all see tõttu. Nii et hea valik. Seda. Ma saan aru, et võime pihta hakata. Jah. No aga kolge sõbrad. Ma teen midagi, mida ei ole siin. Ma usun küll, mitte kunagi varem tehtud. Astun siit üle selle joone, kus ei tohi astuda. Head teed teile minna, kallis ära. Goodbye. Kohtume teisel pool. Samal ajal, kui fotograaf seab tehnikat ülesse, me mõtlesime, et mängime läbi olukorrad, kus võib üks täisriietes inimene Kalev Spaas lihtsalt keset vett alla. Vajent, number üks. Üks Soome mees on tulnud Kalev Spaasse puhkama ja natukene olutab võtnud liiga palju. Ja ühel hetkel jõuab basseini lähedale. Ja mis juhtub purjus soomlasega? Mida? Purjus soomlane, minu spaas. Oh ei, ma tulen! Päästerõngas ette. Ma päästan. Terve tulo. Teil ei ole praegu raskus peal, seega nagu te peate kohti tühjaks laskma. Et koht täiesti tühjaks, viitsi tilgani ja lähete ja saate baseerida. Ja vee all võite veel paar mulli välja lasta. Ma pean õhu välja laskma. Ja. Muidu ma ei lähe vee alla. Sõnaga, sõbrad. No aga pihta, mina alustan. Üli hea oles, kui sa jääksid vee piiri lähed ale, et peegeldus tegi. Ma korras vaatan, mis me siin teinud oleme. Ah, niimoodi käib. Vee all vaatad üle. Valmi. Ma ei lähe piisavalt põhja, sügaval lähe. No midagi võiks... Pole probleemi. Ma millegi pärast arvasin, et midagi sellist ei juhtu. Oh sa püha Eesti väli. Aga nüüd sa lendad. Oh sa proovi. See, miks ta vees veel raskem on? Teate, vee peal on päris raske poseerida. Vee all on veel raskem. Täiesti sa vaatad siit pealt isegi meesi ja raputama edasi tagasi oma kiirame autoga. Uskumatu! Aga prooviks veel, võibolla teeks kahekesti või? Jällegi taustale lähedale. Siis... See on üks veidramaid kogemus üldse, mis ma mõnega. 3, 2, 1. Pilte pole näinud, aga see on tõenäoliselt no, kõige veidram asja, mis ma kunagi näinud olen, sellepärast. Ma ei tea kellegi halvasti öelda, aga ma ei tea, kas homoerootiline võib tänapäeval enam üldse öelda, aga see on nagu see, kui miski on homoerootiline, siis see on see. Mitte, et mul midagi selle vastu oleks, aga tõenäoliselt
on paljudel teistel peale minu neid pilte pärast palju meeldivam vaadata. Mulle meeldis see, kus fotoga ütles, et teate, või isegi minu jaoks on see kõige veidram kogemus, kui kunagi teinud olen, nii et... kaamera peale, sellepärast, et neid kaadreid ei taha mitte keegi mitte kunagi näha. Siin me jälle oleme. Jälle see Märineitsi! Kuna Piret meie kaasa ei tundu võttele, siis keegi meist peab naine olema, see jumal Anna, kes oma näkke Märineitsi kavandab. Ja kuna see võtta juba täiesti käest ära läks, noh, siis las läheb täiega. Vaatan. Oh, täis mäng! Tervitsed appu fännidele! Ma ei taha, et mul soojimus asja läheb, ma olen täna just juukset pesnud. Ma ei tea, tüdrukud on ausa olnud. Ma ei taha täna juukse pärast jää. Conchita Wurst 20 aastat hiljem. Täiesti ära joonud. Mis juhtus Conchita Wurstiga? Muidu niisama üsna halb ujuja. Aga sul on umbes vee all tulnud 100 kilo veel mingid ürpiga sõnas. Teeks hästi. See hästi kole paks mees ka. Kas saab lõpuks sõmmed korra sülle ka mehele? Päris mehele. Ole üldse küsimus, kaunis, mis iganes sa oled. Matilda! Sa oled taja saab ja mõtlen, kui maa peal ei oleks ühtki meestiga naist. Ikkagi. Ühtkest vend õige tuppa ei lähe. Nii läheb. Kui selline Märineitsi ükskord veest välja hüppab, püha taevas küll. Ma imestan, miks vanasti neid Märineitsi siit ikka kardeti. Nad nägid ju paljud pidi seest välja välja. Tule taha. Kui palju peab inimene jooma, et see nii välja välja teha? Hakkab paljud minema vist nende Märineitsi värki tegema. Vähemalt ma ei jää selline. Jälle kuradi soomlased. Sai läbi vä? Ma ei tea, ma ei ole vaadanud lihtsalt veel. Ma ei tea, kas ma tahan seda vaadata nii. Oota, ma... No, ma ei... No, okei. Häbi lahtub, ma loodan. Nii, ilus kaunis muusika juba käib, aga ma mõtlesin, Robi, et sul on uus kodu. Et mis oleks, kui sa ikkagi ainult sina saad selle? Selles mõttes mina endale koju ei taha, aga endale magamistuppu on ikka mälestus sellest, mis oli. Ja mida ma loodan siirat, et mitte kunagi enam ei juhtu. Sest ma ei ole sulle veel soolaleiva kingitust teinud. Palun, siit on. See on väga armas. Ja see läheb tõepoolest siis kuskile väga tähtsase kohta. Võibolla viskan selle kohe minema, aga võibolla mitte.